Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Talapalava Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa'ualia. Siwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le inisiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magai lewa maua. Kopi banguele kapungia. Koperi rope maua ngai. A feel mai nei loy le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe ba serving. Jesus did not simply ignore his belongingness to a black family or abandon his Jewishness. Jesus was speaking about the reality of his own mission to bring the good news about the family of God. A family that is more caring, more open, more appreciative, and safer than the blood and the national family. It's our word for Father Elomona. Taua te maramarapa, e taua le alofa, e taua e whapamanoa. A inga le sawa Yesu. The family of Christ, the Christian family, has to be a family of mutual understanding, of willing to share and listen to each other's feelings and emotions. It is not about eating together and living together, but unwilling to listen to each other's voices. The family of Christ gathers around Christ in the sense of belongingness to God's family. Here, we are offered a new way of relationship. We relate to each other through the Holy Spirit. We relate to each other through the spirit of healing, the spirit of forgiveness, and the spirit of love. If I were not to say Yesu, Whairo mai mo oe maa kuma tātou ua. Ne soifua au hona. Soifua tautua. Ma le fina maro o le atu. O le whaia le fina maro o le atu. Oro uso, oro tua fine, oro tinare. O le are fina maro o le atu. Ie rofa i leo fia mo o sosua. E rofo i le o rua tua oi. Ma e tausi, ma e anga le leita. O Yesu, o i o au unga koko mati. Sa we fasino i tātou se whai ki tō fōu. A wā ngā rue ngā whāua o lero. Ma ro ngā rue. Ma ro le aro rofo i le atu mo mia le so swani. Le a ingo nāu.
O lea e whina ngano le ke miso. I o tātou whina. Ia whai noa. Mo whaawo wina. Awa o le whina le whina ngano o le atu. O ia le nā e fia ia ia. O tātou ni tai au. O tasi ni tangata whanonga tai tui. Ua wana nei o ia. E mana o whakatu. E se whaita. Ia o no o whaurapa. Aore tā ua ia o tātou ngā rua o sosra. Pina ngalo nao le ri mo tātou. Mori ni ngā rua mo le alofa. Wā i ngā tō o lo o pia. Ngā tō o lo mana o pia lo tā wā o tu atu. E na namo o manama na sua i na ia maua. Sa mua mao o. Maua se a inga fia. A inga e fia ai te miso. A mai lei mai lei. I wha mua mua mo le asu. Ka rofa o sa aunia ma tau au ina. Wā soi fua ma le ora le lei o tātou tangata o fia maua soso. Ia ma le lei le. Ia maua o tō manas. Ono Yesu. Amen. Mātou pepese, mampi i le tai awa. Mō mātou araranga, mō ni mau i nou le lei, e le lei lava o e le. O lou le lei lea wa e au tai mai ai, soi fua, o au o nei. O mātou uma o e whai mai i Yesu. Wā le wha moe e peo nā tofa matupo i. Aora lau soro o tunu i tiu te mwhaiwa e māsani ai. O whanau i a o. O le tāpo i ngā te māma ti nā mātutua i manu whana. Lere i mātou te mōri mau whatasi i lo le. Wāna le se noa lau whiongana au mai mātou. E le tau nuria o whatau nuina i a whamoe. Whaafitai tene i logolo. Whaafitai lo whamau. Whaafitai lo manatu mai mō mātou. Whaafitai lo sa ili mai. O mau o mātou mauti noa. Tō tele i lātou. O e o fia mōa le soswan. E le i au iai lo mātou o. Whaafitai lo whasino mai mō mātou. Whaafitai mea rofa. O e fuaina i au whainga roe. O le poto ma le ata mai. E sila fia ma le inoa. E whaatino ai te au ngā ruenga o e mara. Whaafitai te miso ma le tuspa i awa o mai. E whaatonu ino le mātou o. Kai mo le whaaratanga nei te pena o mātou. Mawai o mātou ora e whaakawala. Ino o mātou tali tonu i lo maninu o lo tōtu. Malia lo fina ngālo e whaamangaro i mātou. So se ala, so se mea mātou te whai. Whai o le aura mātou o unanga i mea te tau na mātai. Whamangaro i mātou. Toto oe e mo māma whaurai nai i mātou. A rofo mai a lea i e whakoe mōre ni asu. I tai tunga o lou tā ngā wena. A ara whina wina o nei whamoe moe ngā tā ua. Wāra soi fua ma le ora le leo o te mātai. Lea ni e ama le leo. Sanga fuai whaunianga, o wāre ngā nuhoi ma puno wa iai, ia mō pēr e rotoro, o whātu muina e mana o loa ngā. Ia, i mātou unga o te tono re ni mana, e iai lo file e mūko mātou. Sā mō mo whaiore nei asa, awa i te tua muina mātou. Tā ko inga nei mātou tu māu ti nā mātou. Ia e ia rofa mo whamu ia ia te nātou. Ia, o e poi whanau ni asu. E rei au whamaka. Se o fia maore sosa. Anga leiko. Au mātou mōri maore nei tai au. O nā roho nganga ina nea aisa mātou mōri maore. Lo rawa sofa ke miso mātou mōri. O te tāra o toi nei. Amen.
Elani, the Papolo Fasan, the Modia Turai, Fatale, the Suma Fafina, Reverend from the Latin Salita, Fatai Mota Sama Modia, the Alina Sal, the Awai, Manifa Umamana, and Lima Tata United in Fabu. I myself am going off for a Modia, Tina, I didn't not. Tau ina ia mana te uku fola ia vea se fata sele e ia tuku ma ia ola au wā e tino mai o fina lana ia tua I loto na lana o lana whanau a whatai te lava tau ina ia whaai o atu na suma ia se taui ai o tau pena ina se e ni fata o wā ia tu atu o aso tupa mpala ia aine matai leo matu tutano ia whaamaria tele ia tua te whaatumu na utu whaafualoa soifua I le tino mai alana a wāre whia mai ai no whaiwa whaarustau lama I nuru suatia wa mana ale ngai ia
Pape aku pau ko isu tanga wengo pa tonga uta tu maputa. Tau sunga i Bristene. Ko fa malu tanga da yaya yang or sifua. Ya ko ni mo ya rofa. Nonga. Ya pau mo sui pala tonga ro yeni na patus. Man fai lo ina ya tau. O ya tu yai yang tu mau sifua. Ya le mamano le afia. Mai o na tu ko dia ini kaya o pahia o sa o fanga ya tentu le domin le semua tu baik ya talo dia mau samu mai o ei dia ya oleh maaf aku ngal di luar ini baik wang tai ya ma le aku foi di semua tu baik ua whapopo ni aso ua ai le tua aso whamau ia o tu li ai nei tu maniti tino i pisanga wale pa ia mo rungo le songo e whaia masui o le minista amtanga menga pataro whatoa e pa ia mari malu sauni pio mai tanga mai o au whamalo le soipu maua o whamalo le kua muia o le aso marwha moe moe o se mita mitanga o Samoa o wana o se matatia o sia e tusai mare na tau tatu malo ina ia o fia ua tangata Samoa i ngā runga e whaatino tau li maina ai whaala velave mātu ia o se ati na e whamaunia ai le anganga o le malo e amana ia ina ai tau ai le afia ai o lato e iai a fianga tu mau o soifua o lato sau so se ati na e o tato malo o le wha mau ina alo ia o le wai whaali le wina o whaali matu i le ngana pātu patu mo le si le fia ma le whaitau manina o ina to o le sila. O le tau a whai o tu whātasia ma le lumina o le nei tusi na ngana pātu patu e tusa ma le tōu siku ko wafe 5 selau tā la Samoa. Ma e la mona ai le ngana whaangai tia e whaatai ai ma lo New Zealand. E tauanga i ofisa e whaafoina whaamilame whaafosei New Zealand nima o lo o lima te ina le boloketi o fala milame matu ia e le Pasifika DRM Pacific Project o le fisoso ani tau se le mo fai ai na fata ina le ni fa mo mo tau e o tau sanga le o le ni boloketi ma le ni nga ruenga o se tasio nga ruenga tina e o lo ia i fu nga fa na solo o le ni boloketi Tele fisosoani e whaafoina ai whaalavelave matu ia i Samoa Leana mataina i lua awhe skulu iwa Ti o watu i tausanga ua o wha O le angana fia ma le whaaftai tele Ono le whainga paanga le mtanga venga Ma le whaamaru tangata i iaia fianga tu mau o le soifua I whaalaputonga le mua o le alofa ia o le nola o sila fi ai. Pa pene asocio tangata o le sila Samoa Plant Persons Association. Na faso mai le to mai ma va. Tu mai le tau au. E fa tino ma tu fa ta si ai nei tu. E fa nuenga mo le lumina ma le fa le mina le ngana patu patu. Na fa ta wina mai le asocio tangata e po le sila. O le whala putonga wala ngā tau ona o mea o le nenga luenga. Ona o lātou nawhatau awe e patina tonu lava mo le nei wha mo moe. Le nei la aso e fia lava e mori mawina le nenga luenga o tino mai. O whalau o ina alo ia i tusi le ngana pātu patu. O whala me lame mātu ia I lona wha inga e 2 selama.
E se lau tusi ua lomina e ngangana Samoa. Ma leisi se lau tusi ua lomina e ngangana Paperetania. E le tui tau whainoina pe whamataraina le tūlanga mare alu swing o le tau. Ma le whaatupu la ia I pea o le tupu o whalamlawe matu ia e awhi ai se tātou watulu Samoa. O le tūlanga moni e le aisa tamai ma se manusi. Whale tangata e mawhai ai o na te ma ua whamawina. O ina tō iea whianga tū mau. O le soifua isi paenga. Whale tangata e mawhai ai o na te atu ni whale. Ina tō iea whianga tū mau le soifua isi paenga e tūlanga mawarunga I le tūlanga I le Lati. Ele tele ni ati na e so ni ai. Ya o ina tu ngai oina. Ma fati no. E te tau na fati. E te so fa mo moi. O mauti no ai. E te lele a noa. E ma fai na tatu ngā lue fatasi. E ofu ina atu le so ani. Mo ina tu. Ia whamaonia ai le tupu pēo o whalawelawe. Ia si tia ni mana malama I tali atu ai I le taimi I tupu ai whalawelawe mātu ia. O le whamoe au tū leo ni ngā ruenga. Ina ia whaliwina pepa mo whamatalanga ma o onga I whalawelawe mātu ia I ngā ngana pātu patu. Ina ia wa ai la tō e kōre sila. O lo minga po whaamatalanga o nei tusi, e mo le sila fia o lo iei whaamatalanga. I ngai o inga te tau, o na whaatino I teimi whalawelawe, e peri o wha. Lo longa, o maunga ele solo, mafu o tsunami, maunga mu, ia mamu I wau matua. O le mitamtanga sili. Le lomina ai o nei whamatalanga I le ngana patu. O se matati alea I ngā ruenga tau whafoina o whalawelawe matu ia. O no uri uru ai taimi le nei o le ama whai ai o na ama wha. Ma whai tau iai la tau e pōra sila. I nei whamatalanga uma. E whalau tele ai. Ma malamana mai vaenga e te tau ona whaatino. E tali atu ai I whalawelawe mātu ia. O se ati na e o whaatino ina fōi mo le taimi mua. E a watu ai le awa unanga le nei. Mo I la tau e manau. E whiwhi fōi whaino atu, le mai ai o le so, ma le whamoe. O le tui nano ia atu nei tusi, polo minga, I le ngana patu. Mo le asosio I la tau pōle sila. E la atu le nua o le arofa. Mo le whao. So ina atu I ai o la atu e mana mia ina. Ai maise lava I la atu e pōle sila. O te wha mamafa I whatau e tele, le wa aia le lei o nei tusi. Ina ia whatu mauina le lei, ma whasosoa ina. I le lau tele o la atu e mia. O le nei matati e tāua o wha mautuina, ai le ausia e sa mo whamui moenga mga ruenga, fufuina le lalolangi. E peo na iai le taiana le lalolangi mo whalawelawe mātu ia, lua afe sulima e lua afe tōru safuru. Ia po le Senai Framework, pāpea manisi. Ai mai se le whianga inga ma lua whatasu le lalolangi e lapalawina ai ai a te tau. O ina tu iei a whianga tu mau le soifua, lua afe maleo. Lea na saini ai e Samoa. Ale ngata I lea o fuafuanga whatatia I lalo o fuafuanga au tua Samoa, lua olo lua I lua o maleo, lua olo ono. O se sauta aua tele nei, o tātou malo. O wāle whamali ina o nei mtatia manawa tau, e whale leia atili a wala, e vave o na lapa, pe ia ai o tātou o tunu. Te uia ina ia o ngāre ni ati nae, e whaale leia atili, ma si tia ai le saunga le mu, o ina tō e iai a whianga tū mau le soifua,
mai a fianga o swing o le tau, pa pea whalavelave mātu ia, whalavelave ki tuku, whaapose. Ia manuia tele le ni aso, ila au tau, whātou whala ina, soifua, ia manuia, whaatai. Ia, moli atu le whaataitele lau tō whā mō whanua whiwai. Ia, mō lau saunoanga au tū, au wā, tātou wha moe le aso. Wha manuia tele le atua I lau tō whā, I lau alo whai vai. Au wā, ti uti a tātou mtana wenga, ina pēa ina o whionga le loto tele mai ono sai. E langa ti ai I tau. Mga luenga, awa se manuia o Samoa mo na tangata I tau wala atu le tanga luenga o kuna o whana atura ma le sio manga. Whawhatai. Up next on our program, it is with greatest honor to call upon the esteemed Honourable Deputy High Commissioner of the New Zealand High Commission, Le Fionga Lavea'i Ioane, for your remarks on behalf of the New Zealand government, our key development partner supporting this initiative financially. Lawa Fionga Lavea'i Ioane for your remarks. Thank you. La sunga I taita e sami, Reverend Whamanati Tavita. Na wafiona I sui o fisisili, o na matana ringa, na oa whaale nātura ma le si o si o mana. Wafiona I sui, o ni mua le alofa. Mamalu o sui taitasi, o matana ringa le malo. Whaapea sui o whaalapa tukutonga o matata I si. Ma le mamalu o le awhia, o kutukutu mai ni ngasi. Malo la vele soi fu no ma no ma le afa peritani se uku ma so. Thank you for inviting me to speak today on behalf of the New Zealand government and NEMA for the launch of the Disaster Risk Management Braille booklets. I would like to acknowledge the Samoan National Disaster Management Office and the Blind People's Association for developing this important resource that we are here to celebrate today. This resource was developed through a partnership between the Government of Samoa and New Zealand under the Pacific Disaster Risk Management Program. The program is funded by New Zealand Ministry of Foreign Affairs and Trade and implemented by the New Zealand's NDMO, the National Emergency Management Agency, or better known as NEMA. Through this program, NEMA has the privilege of working in partnership with Samoa, Tokelau, the Cook Islands, Niue, and Tonga to support their disaster risk management work. The program has been running in various formats for around 20 years, and over that time, we have enjoyed working in partnership with the Government of Samoa to strengthen disaster risk management in both countries. It's a real pleasure to support the National Disaster Management Office to prepare the people and the government of Samoa for emergency. Together we have delivered community workshops, updated disaster management plans and frameworks, built capacity and developed public awareness products such as the Braille booklet. This Braille booklet represents a significant milestone for Samoa. People with disabilities around the world are disproportionately affected by disaster because of factors like social and physical isolation, lack of access to evacuation warnings, and appropriate transportation for themselves and their carers. Disability inclusion is a key priority for disaster risk management under the Sendai framework for disaster risk reduction, and the development of this resource is a positive step forward for the accessibility of preparedness information in Samoa.
This partnership approach that the NDMO has taken to developing the resource with the Blind People's Association represents best practice in disability inclusion. We are really proud to have supported the development of the Braille Hazards booklet, and we're grateful for the opportunity to learn from the work that the team here has done and to share this resource in New Zealand as well. So thank you again to everyone involved in this. We look forward to our ongoing collaboration in raising public awareness on disaster preparedness and response. Yamanui tele tātou wasi. Ya, mori atu I whaftai tele lau whionga, lau ia Ioane, mo lau saunoanga, au tū fo I nei tai au. Ia, whaamalulu atu I tātou au whia, ia e iai se awanoa I whia tuu atu I le whionga ia tia ena, ia o le sui o le tātou asosi lea o e pōle sila mo lana saunoanga. Just a few remarks on behalf of the Blind Persons Association. Ia o nā tātou walo atu ai lea mo le tipiina tātou lipine. Ia ma whaanga solo ai tātou Paul Kalame, ma le whaaloalo tele, whaaftai lau whionga tia ena. Au sungale, atai o sauni, subela sungale, sui ofisi, sui o ngano ni sila. Samo nei a mai sele, ave se o pai o tato, poto nei tai au. Tu le atu malanga whano ano. Tauina moni atu le nganga o le whaftai. Malanga o le whamalo. E ubi fusi whamtalanga. Natu o vera foi fala, te foi isso, tu ngi o ele nei aso na tau via. Paftai le to fa wai. Tanga luenga tu se mang, se mai ngali PMO. No le mo fai ona, tu fa te sia nei tau fainga. O le tau o le mo ina o fa mtalanga, ia walama ngana tana fia ngai. E la to ia fianga tu mau le soifua. E foi la na ia tangata e o ma fia ma ai mo ina ina to fa matalanga ia wala tal fia ngai o le patu ku tele ina leo la to si la fia ia wala le fai ona tani atu ai te me tu lai mai ai fa na me matu ia le ngata le fai ona mo wala ma na mai tatu ai o le fatu ma wina o le ana matau le ua ia tatu le nei mai tau tu langa tu sa tangata uma ile mau ina fa mtalanga na ngona ina le nganga fa ngai tia no le tau fainga o se mtatia ya se miti foi sa fa wa fa po au le tu langa foi sa ile na luenga fi na le ngata le fa malu mo fa na putonga ela to ia fianga tu mau le soifua le no le lo ia fa pe foi le asosi mo ina to po ma fiel vai ya le watino ile so ya le nei fa mo mo e fa fa ia ila ia le tanga luenga ia maseia na to uma sa soani fa pe foi malo ni sila no tulanga fa tino ina mo le patu beino nei fa mo ta ua leo le am foi ai tanga to so tatu tinu no na tu mo ina fa talanga ia wala tan fe ngai ia o nisi va ena ta ua le o mai on pa ye te le nisi sa luanga pe yo pe ngai na fa va malo ia e ye le tulanga fa foi no fa la me matu ia ia nga fa va ma lo alo ia te tau ina tu ia fianga tu ma lo soifua o mai on fai loa sai ni el ma lo sa mo ma sta si foi la le ia vai nga lo atangi ai le tu langa ma o lunga lo ia ile si la ta tu ma lo ile fati no ina ia o ana mata fa yoi na ia mo tino ia lo sa vali la va tu langa lo ia ile fianga ia mo le mo ina e la tu ia fianga tu ma lo soifua ma no ese so staff o so ifuanga le a fia I mo le nei tai o mo ino fa mtalanga ya
o le whenenga whawau mā rōle nei. Ia o le tai au nei, tonu vai ngā tā ua le whenenga whawau mā rōle, rofo mō mā whau leo whai o le whātau nuu i le su. O le vai ngā whālau i loa. Tusi nei o lea nā whai o nā ti ai le tūlanga o le whālau i loa. O ina tui pō mā whia le vai, au ala tani atuai. Tūlanga o le o ina o whamatalanga ia o ala tani whiangai. Ia ma le whātau ina o le atikale sfuma tasi. Whenenga whawau mā rōle nei. O patino lawe pui puia. O ila tau ia ia whianga tū mau soifua. Teime tūra ima iei whara lawe whara nā tūra. E la lea le mōna ila nganga whanga e tia mo le nganga mita mita. E ono meita e au maununga. Leu amata mea ia le ainga le DMO. Tu whakisia o tātou taiana nei. Ia o teiloa. O se wha oso whianga hoi lea mō i te leo isi tātou matanga duenga. Kine pai whiona o lātou. Tu whakisia tau whainga whape nei. Ia mawhai ona si tia le sina fia ia mana mana fo. O ila te ia whianga tu mau soifua. E ala le mau ina o whamatalanga i awana tana whiangai. Ia, tau ina ia manuia o le atua. Tanga luenga me se hoi o sui o mo tātou malo whaara nungia. Mana maa se se mpēr tātou wa whia i nei aso. Mau pēro na manuia i lunga i tātou unga. Tala lea mana ngang whaara te le ina nei aso mana whamoe moe whaftai. Ia, malo whaftai sau loa. Ia, lawa whionga tia ena Herbert Bell mo le whaifoi o e masui le tātou asosi o e pō le sila ia po le tātou Samoa Blind Persons Association. Ia whaftai ai fōi ia tātou pāanga ma tātou malo Blue Sila. Ia awa le nei whaamoe moe tā ua wa tātou maaia ma sila ma tanga ia tu ai fōi ia so. Malo whaftai ia o le awanoa le nei te wala aua tu ai noa ma le amatele I lausunga milo vale lama o le Meristeni o le whaalaputuputonga o le nuanua o le alofa. Pai fo I masui o le tamaitai pule ia ma ta whaatino I le omawhai ana awai mai le tae au. Ia whaapea lawa whionga lawe a inoane. Ia whai masui o le ngaloni sila ia mo le otiino le tātou ni pine. Ia e te tala ma whaalawi loa loa ia I loa tātou tusi. Ua lolomi ina I le ngangana patu a peo se itu no peo nai loa ai. I le whaasa moa ma le Peritania ma le whaalo ala tele whaaftai lava. Stasi nei o ngā tuenga le nuano le alofa, pero si whia o nuanua I o le alofa, o lana ngā tuenga o le whaalau I loa. Stasi nei o moe miti ngā le nuano le alofa, o le whakona o ngā moe miti ai. Ia po a whea ati ngoi, ia a mita, ia ua haftai le tua, ia ua tino whaamu moe mita e au, mo le tuedangan haftai tātou mālo, mi se pone un tango o fioma le sui ofisil kanga venga sisio ma ia mole amana ia o le sauta o na tumeia ia tu ma ia la le mau ai no famtala I tende tu poi fala na fa se I lo wa tele ma fala ia o te o tina le I pine
ia wale talaina nei whakamoi. Ia le anga nei o le tua, nei whakamoi. Gracias. Ia whamalo, whaaftaitele, na sunga milo wale lama, ia mole saunoanga mata mo fie, ia awa foi ia tūlanga mawaenga I peo na e whailoaina, ia mole sila fie tatou watu nuu, ia mai sele au fie wa mwhaina poto e mole mawina le nei a waenga ta o tatou ngawenga, ia ua whaamae ai ngā male tatou pulkalame le nei ta e au, ia ito e whai e foi loo, leo whaatawaa, ia e moni atu le whaaftaitele, mai le mitanga nuenga, ia e minister, ia le mitanga nuenga, ia e maisele sui ofisi sili, ia mo whanua, ua mawhai ai ona tātou au lia manuia le nei aso, ia mali whaamoemoe le nei tae au, ia whaaftaile alofa maleanga leo le atua, ia mole atu le whaaftaitele I tātou wala aulia sui manuela ia whala potipotonga ia whaaftaitele lava mole mawina fo I ole nei whaamoemoe tā ua tātou malo ia lo umama tau upu ua tapena ina tātou tamaftanga I tua atu ia awase whaasiringa malosi ia mole nei aso ia whaamalulu atu le watenga la au mai na o se ata lawa I tauna pia pu estata wata moli mawina I nei aso ia ona tātou tu uai leo na fuanga nei ma tātou walo atu tamaftanga ma lo whaaftai lava